Udan boot ne'ebé akontese horisehik halo ahi eletrisidade mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no fó impaktu ba mákina fase raan ho sala operasaun. Udan boot duni, ne'ebé maka ita hotu hatene, to'o inundasaun, maibé ospitál ne'ebé maka horisehik ne'e nia afetadu mak ahi mate. I ahi mate kuaze oras 3 nia laran. I nia impaktu ne'e mak ba mákina sira ne'ebé prosesu raan nian tenke paradu tanba rezultadu labele sai. I depois mós sala operasaun i mezmu tempu iha fatin fase raan nian. Ne'ebé horisehik ne'e ne'e, i liuliu ba sira ne'ebé maka ho hein nia rezultadu ba raan nian labele sai. Maibé kestaun de atendimentu ospitál buat sira la'o nafatin, i horisehik konfirma ho supervisor sira katak ospitál la hetan inundasaun. Udan ne'ebé mak tau ne'e, tau ona to'o ne'e ami halo tiha ona planu hadi'a nia valeta tun leten mai ne'e. Uluk ne'e kuandu impaktu ne'e sempre inundasaun ne'e ba iha parte ICU nian, i mai to'o iha parte emerjénsia nian. Maibé tanba hadi'a buat sira hotu be horisehik la tama ba ne'ebá, i mezmu tempu situasaun ospitál di'ak.